Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, ntawm no kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab, kuv hais qhia nej na. Nej leej twg yog mob leeg los yog tais leeg, pab txha tais leeg los yog caws caws yaum, los yog pab txha hlav pab txha dub, tsuas yog mob nej tej leeg ib ce tej no xwb nej txhob siab deb na. Nej saib tus niam tsev no, lawv yog neeg Somalia na, lawv tuaj yuav kuv cov tshuaj, lawv yuav tuaj yuav mas lawv yuav zog los ntau li no, lawv noj zoo zoo mas lawv txiaj ntsim tas zog na. Peb cov me kwv tij neej tsa Hmoob, nej leej hlub nej tus kheej na, tsij tuaj yuav thiaj kho tau nej zoo. Nej tuaj yuav coob coob tas zog, tej tug tsis paub ces tias ntshe khos xab nas no tsis muaj na, nej mam saib os, tsis zoo mas Amelikas tsis tuaj yuav coob npaum no na. Hi sister. Oh, yes. What's your name? My name is Qamar Mohammed. Yeah, what's your problem? My problem is I have a muscle ache. Yeah. And my friend too. Okay, your friend too? Yes. So you take this herb, right? I already buy this one before. Yeah, how do you feel and how do you like it? I feel very good. I feel healthy. You feel healthy now? I feel healthy now. Yes. I told my friends, then I buy it. They feel healthy too. Really? Yes. Thank you to share to everyone. Yeah, thank you so much. You're welcome. Okay, yes. Okay. Niam txiv kwv tij neej tsa na, nws hais tias nws mob mob leeg tej thiab nws cov phooj ywg mob mob leeg na, nws haus cov tshuaj no mas pab nws cov phooj ywg thiab pab nws zoo tiag tiag li mas ua rau nws noj qab nyob zoo tuaj mas nws zoo siab tiag tiag na. Ces hnub no mas nws tuaj yuav cov no mus rau nws tus phooj ywg os. Nws tus phooj ywg ua hauj lwm nyob tom Amazon na, nws tuaj yuav mus rau lawv os. Nej tsis paub, lawv cov neeg no mas lawv noj noj mas lawv mus qhia neeg tuaj mas lawv txaus siab tiag tiag li. Nej mas tseem ua ob peb siab, peb cov me kwv tij neej tsa Hmoob cov noj lawm mas ris txiaj ntsim tshaj plaws. Nej yuav tsum noj ib theem rau ib theem no peb yam li no thiaj mus kho nej cov leeg mas nej thiaj zoo tau, nej txhob coj mus zuaj, nej txhob mus hno koob lwm yam mas nej cov leeg haj yam mob tuaj ntxiv zoo tsis tu qab ib sim neej na. Cov no nej haus nej cov leeg thiaj zoo tu qab mus os. Qhia nej paub na. Ua tsaug ntau. Thank you. Yes. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub rau hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li los tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na. Ua tsaug. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kis cia siab haus txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj tshuaj ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj daim duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.